Son hamuma patik ni debata di pesta perninggotan Arihana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Markus 10 ayat 15. Jarinin nama madok nasida. Laho mahamutu liat portibion. Jami tahok kamu mabarita nauli itu nasa natinoppa. Ido saatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Saya pergugoy mahami. Mangulahon. Amin. Mari demahita. Dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar. Parasi jalan talup niroha. Jalan abasar doho. Saya marpangulahi marohami dahami. Di baheni saya sesa masude dosa nami. Dangadong naho pangasakok kami. Dukkon niasi niroham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do na hupangasahok kami tu jolom. Di bahini pasonang jala puli mahami akka hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoa humarhite si anak kadosam. Jalanunga di lo Jehovah umarhite sian akka hajahatomu. Au tutu. Au sadiri manila saya akka pangalosyon alani hadirioku. Jaladang be hupai ngotingot akka dosam. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Mari demahita. Marhasakku
Tangihon hamu mahatani debata turupuk epistel di pesta parningotan. Ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Tersurat di Psalm 47 ayat 1 ayat 10. Mar naik do debata mardongan parolopolopon. Jehovah mardongan suara ni sarune. Ai debata do raja nilia portivion, edeon hamu ma edde si podaon. Marpungo doakan asangap, ni akka bangso tu bangso ni debata, ni si Abraham. Ai debata do na puna akka lobu-lobu raja ni tanaon, tibbul situtu ibana. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Maredde mahita. Tindakon maha porsyotai, songon nahina tindakon ni dongata sa porsyon di sandok portivion, rap mahita mandok, au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na sa tudusan, na tumok palangi dohotaro. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sadai, iman na Tuhan si Maria, nga gabe-gabe siya tondo iporbadia, andorang suhabuhan. Ido tuhata, nga tumon na bernit, di panghuman ni Silantus, na mata terpajal do ibana di haw silang, na tuat tu barunutoro, dung tanom, na mula mangulo di ere patuluhon, na manay surgo, lauhundul siya mata jauh amanay pargogo na sutudosan, isima ibana pemamula soto naon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persia ditondi perbadia, jala dong sadahuria na badia, huriha topan hala Kristen akan na badia, dohot dia sani dosa, dohot dia tena mandok, mula mangulu sogok dan haram mati, dohot dia maluan na surasuda. Amin. Tabigi makor sian ina Hana, nungi di dute mamuse sian ina Deborah.
Sunggul-sunggul, tu hari Minggu nanang roi tanggal 12 Mei 2024 di HKBP Sedistrik 2 Pelalu de Boskap diadakan do pertukaran pelayanan firman Tuhan. Na melayani di Huriata pukul 7.30 WIB ima inang pendeta Ernawati Borusihombing STH Sian HKBP Kandang Roda. Di pukul 10 WIB na melayani di Huriata ima amang pendeta Dr. Andus Berlin Tambah MDF pendeta pensiun. Na melayani di pukul 10 itu di Huriata imam pendeta Marisi Simanjuntak STH Sian HKBP Depok 2. Pendeta ta ima amang pendeta Emmanuel Panjaitan MTH pukul 10 melayani di HKBP Kota Depok. Amang pendeta Esron Bahtiar Tampung Bolon MTH di pukul 10 WIB melayani di HKBP Kali Mulia. Songonima sunggul-sunggul dihita di kebat tiata tikion. Namangihut tabigima kor sian amahuria nungi dilanjutkan sian remaja dohot naposo.
Marede mahita hu mata papungu pilihan sada a dohot sada b. Pernah
1 ayat 5. Oh Yesus Tuhan namion asih rohani hami sai tatap hami dison di paraloan nami patungku hami sasude tumpahi hami monang rodi ujung nasogo. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita saluhut na amanami do inanami nang sude aka yanakon nami remaja do naposobulung napungu hita di bagasan sedarion ima di parningotan di hananai ni Tuhatta Yesus Kristus lani barita nauli nagabi ujahan di lasni rohata di parningotan sedarion imana nenek sian palumni Lukas bidu 24 hujah hamasian ayat 44 rodi ayat 50 songono madu di sini. Jadi nina ibana mah mandok nasida omma akahatakku nahu hatahon tuhamu ujurap do peahu do tamu ikon jupang do saluhutna natar surat taringot tuahu di patik nisi Musa di akapanurirangi nang di buku Pesalmen. Jadi dibuhai marohana sida asa dia tusi natar surati dunginin nama medok nasida songonido tarsurat hian manaon na porsuk Kristusi jala hehe sian namate di hari patuduhon jala barita honon tonma marhite-hite goarna hamuboni roha mangalap hasesani dosa tusude akabangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo maka tidak kosa jala surok kuma songgop tuhamu napi narbaga-baga ni damang alai mian mahamu di hutaon paima disolukon hamu hagugon na sian gijang. Jadi di togion ibana mana sida ruar tukan Betania dungi di paherbang ma tangan na mamasu-masu nasida. Jadi di nama masu-masu nasida ibana sirang ma ibana sian nasida jala tarhindat tugijang dungi di soba nasida ma ibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas ni roha situ tu. Jadi toktong mana sida dijoroi mamuji-muji di bata ima sahatna di hita salutna na hina holongan sada las ni roha di halak Kristen do di sedarion ubay nagabe di patupa sada peristiwa na balga di tonga-tonga ni haporsyota ima na margoar ari parningotan di hananai Tuhan Yesus tu banua gijang ale gudang dope memang torop jolma dang apala takas mangatusi idea do lapatan na ditaringoti namanai Tuhan Yesus tu manua gijang nang lapatan na naik tu surga sada alus na disi babuahon ay disido habang sani debata di manua gijang atsura dung hehe Yesus sian hamatiani laos holan songonima ibana pajupang do aka jolmai radung do tubuh di bagasar rohani jolma
atong Holanda di Portibio do ape parsaoran ni Tuhan Yesus dot hita jol mau nanti olat nyomai. Apalagi molo tapa itihut godang do jolma manukun Aisyah dia do haroron ni Tuhan Yesus. Adong do nama dok anggo Yesuson ima songo jolma biasa do ibana dang adong hadi bataon na di bagasani. Hidup ini molo saya tabigi gudang do naso mengakui taringot anggo Yesuson ima Tuhan. Molo didok Yesus bukanlah Tuhan itu berarti dia adalah sama seperti yang para nabi-nabi yang lain yang tidak bedanya, yang hidup memberitakan tentang Tuhan tetapi dia hanya berakhir di tengah-tengah dunia ini hanya memberitakan firman Tuhan. Dan adong lapatana gabi mulat tu banua gijang ate. Ali molo dison takasdo di baritaon Yesus nakok tu banua gijang ima surgoi pabawa di sido habang sani debatate. Molo songgot pe jolmai di hati-hati di sejarai pabuah Yesus hehe sian namate ngamas sebelgedui dia mua nami barita iya de. Tidak ada mungkin orang yang sudah dibunuh, sudah disalibkan tetapi dia masih hidup. Akar sada halo ngabulu du iya de. Molo adung namate pitor bui ngatakas mate. Di pamate aka soldadu ya te di hau pinar silang ala di ari patuluhong mangulu ibana jalada kolam mangulu ale di jupangi do salur aka jolma di hati hei aka sisianna mambereng membuktikan bah tutusi tutudo Jesusi ima debata mangulu sian hamatian. Ali dak cukup di sini patudon debata di tonga-tonga di ngulu ni hita jolma babua bukan hanya dia hidup dari kematian dari kematian. Ali nang patudu hodo di bagalan hadirian na ibana na puna benua gijangi ate surgoi. Idom bani di bereng aka sisiani ima di bagasan terpukon tarhidat do Tuhan Yesus tu bana gijang. Odo nagabi sada na pasikopon deate barita taringot Tuhan Yesus. Nah, dihamu akan hinda holongan. Di sido sabutullah sadalas ni rohani hita halak Kristen. Dakkolan hehe bana. Dakkolan patupahon aka halongan di Portibion. Alepa buang molo Yesus do mulak tu benua gijang berarti di benua gijang do nagabi sambulo di tonga-tonga di nguluta. Hidup dari si Paulus molo dang he Yesus ya namate marisuang haporsiota. Ale molo dang mulak ibana tu benua gijang di dia do inganan ni Tuhani. Ale nakok ma di patu dua ma ima dua nuah gijang ate. Jadi pauaun disibukti dia muaka hita akan aporsia di bana disado inganat tayate dak di Portibion satok kidoi di Portibion satok kidoi hira didok songon sada di gobaron songon terminal lu yate. Molo itu boto dah molo terminal holan pamulya son satok kidoyate dung songoni balau musetu nasi. Nah da alani do molo adung do di tonga-tonga ni ngolini colma masih gumudang rohana holan na di Portibion jala holan na di hari koton ibana di Portibion dan diingot ibana do adong do banua gijang na ingana na sonang ingana itu hata Yesus magopodi yate ngolut taon. Anggo hola ni do nata sarihon. Ay godang do jolma. Mau disukun. Ay kok do tu banua gijang. Ah. Dak pola serius si bana te. Hamu be mau suka disukun ay
dia porsi hamu do adong banua gijang paling dalu semu ba adong itu kan ale molo di pakilalan dia porsi ta ulu do suku-suku di rohana songo sisiani be suku-suku do ditikii na dia do Tuhan Yesuson na tu dia do arahna seolah-olah record di sisiani molo ditiki ada orang so terhicat seolah-olah orang record bah molo baju pondok Tuhan Yesus tabu mangan minum rade sude molo adung namar sai di pamalum molo adung do na holsuan ngulu di papos rohana di patugu asabui dak kola ni na neng di pasato Tuhan Yesus adong hangoluan na saling leleng na adul sian akan ngolu na di portibion. Jadi mulu adung lu di ngulu di colma saya madong dak pola tak ida mak asugari ni syukur tu ya adung do be alak kris madong persiamu adung banua gijang nina ai se pabutu-butu nina ya tung na perjami taipe mulu didok adung muse mulu didok adung banua gijang hirana hai bana tu banua gijang nang di hatoni mana banua gijang kan itu adung do pikir ni colma songoni Ali ahad makatai di tengah-tengah ni ngoluta menyatakan bahwa surga itu adalah ada di tengah-tengah hidupan manusia. Badung du ya te. Jalabui adung du sipata silen lehon di ngolu ni jolma nabui di lala banua gijang. Ya do di tiki mangula di tiki ni medan gabira adung do sada pandangan nai baru manang pandangan namar si hoho di iba adong sahala ina ini salah inawon ima natar luar istilahna mate suri ya teh mulu mati suri songo dia teh dang namate aleh hirana mate do kan bui do honon 2 hari alai di pareso mak mangulu do pe ale dang bui benahe ya ada teh di hita adong do di seon hita nah mate suri teh nang adong do bete molom ale on lapatan na kesaksian de benar do nate na udokon ada na ruas tadi jadi mate mak nion dang dungo 2 hari ada dicari tahun dung 2 hari dungo mai mana jadi Roma inat tahun ni sukuma ngagro geleng nak ai sia dia do 2 hari on tabunai do ada 2 hari on nina rap do Tuhan Yesus di manua gijang nina rap do Tuhan Yesus di manua gijang bahasa songo di ni sukuma songo dia mak di banua gijang wah masai tabudu sia mang dan tu dosa na sum banua gijang hola nama rede nina jauh suku mamuse edea hadu dedeo di sita he ala kita pato para hari Kamis do inat tahun adong edeni di sita tahun itu saya biki do dan adong edeni para hari Kamis di sini nah itu teh jadi ede dia dang pokok lu baga do ede manang para hari contoh ina Deborah dan adong nina manang ina Esther nina iwa 2 beta ini nak alu taburu edi una ale molo hudok pesongoni berarti daktar pakai det tahun 2 teh artinya dingga omma surung dan di banua gijangi edi marsabune marupul jolmai alani lasni rohana diberengi mana di badua Tuhan Yesus di mana bah di soma ingan aku Roma Tuhan Yesus diceritain nak daun dang dopeho sahat tuson iko mula dohonin na adang Tuhan baik na mula iko disodau daung adung mese batu duhon muse di mana di batu duhon muse adung api naroko ali senadau do benang disaddo api naroko gulap hagula pun duninna ale alani dak pola tu siho dang disi nganamun ujungna ngabe di somau Tuhan nang bajo alai ujungna di dalam kesaksian desidai dang we tu sodo honon ndakan
Pitor di abing Tuhan Yesus mai bana mulak marhite maramar tangga ninna sianima ubereng mamar tangga satu jabuna duk sa matanggai di jabuna lasu di sido sadar dungo mai mana las mago masudi oma jo surung ni adong do sipata di lean di siate jeu sukuma porsia doho adong banua gijang ba masai porsia situ tu doi jala marjaji do Tuhani alapun nama museau tu sininna nana udo dia mu manami di nanami ale gudang do pejol mama sukun adung do banua gijangi apalagi di suku muse porsia do masuk do tu banua gijang nonggo taring itu na masuk belum tentu kamu bejo usukut kamu porsia do kamu masuk tu banua gijang teh akaina majo porsia do minang hamua kama baima porsia na di hutan itu baru maksudna porsia ado porsia nina kan ale maksudna na tusido do songo sada cerita nina heado sada na tua di sukun ai molo marujung ngolu tahe tu dia do nina kan lau tu dia nina ketepatan bibel promuse nama nukulon masuk ni si bibel pron tu banua gijang dang melau marujung ngulu inang tutu baru udah nina buat kamu dah si inna jadi tu banua gijang baso mai mana naso dia tu si mandang dia ai dang di sido au nina ai sonang do moloto dikku pe adon di si asa ujagai masuk di akahuma au matuk sipatana lilu ate jadi masih tano oddo pe sipata nabui mangaraje ngolutta nah di alani do diamu amanami do inanami molotar hijat do Tuhan Yesus ada satu kepastian do di tonga-tonga ni ngolutta babua adong banua gijang inganan ning hita salutna ido di do Tuhan Yesus dia ke ayat nasing nah lau pe tu banua gijang lau mangaradehon inganan muna do bah tebu do ate ita teh di pada di Tuhan Yesus do inganata jadi nak pula biaramu mau di banua gijang dengan inganan godang inganan di si aku mangiton hatani Tuhan ni nang adong di pikiranmu nak bah mau di banua gijang nggak gudang cuma mar miliar siap do banua gijang elusna siap do asal mana paling penting siap ma Kristus di bagasan ngoluta tahap porseai di bagasan ngoluta jala ta ulahon di ngoluta siganu pari pasti Tuhani di nunga masuk kita tu banua gijang ale rumah musi sukun akapar jahat do amang kan ulu tubuh suku ta mungkinkah kita orang yang jahat batu tu disodo ikon adong ma molo tatada do godang dosa do hagaliot tai ai disido asini rohani debata di bagasan ngoluta lapatana asini rohani debata dan gabi dijujur debata gabe abad ita lau masuk tusi alena dipangilu debata molo ditagamho jala takas ditadahodo nah hurang doi di roham segera pai baru mak ngolut tahun nate bertobat jadi unang mambati adong do colma satu jumoluna dak ngadong apalah di taringot imana taringot tu pertobatan terus dia dipertaton ni mana ngoluna ngolu hapor tibiona jadi memang dak mardia ibar satu nama tua anu dujol mah terus sudah dipertaton ni mana bako nai HP ngadidok bako nai boy do mangabati ngoluna gabe dan diida dalam hangoluan nasihat Tuhani HP nunga di parde Tuhani dalam hangoluani jadi memang orang Kristen harus bertobat ya teh nggak bertobat tamu teh amang inang naing main tong malu sugul pesonari ala adung banua gijang sotung gabe tersahabat tidak sotung gabe terhalang malu tong mari kita memperbarui diri ya teh memang tarajumi do di ngolut tahun sering do kita mengalami banyak godaan nanti. Ayo kan
lau tu gereja di sope gudang do adong do na jolo buruk do dijabu kan dang di botoho sonari hari hananai dari pudo hari biasa sonai beta tu gereja olah kol mai mari gereja cukup ma hari minggu adong do songoni leas imana mamereng dia ke permingguan songoni adong do songoni nah perlu bertobat dua tih au bereng agak betorok bu kita di sonarion nate berarti akahita umma na mangatusi jala tok porsia teh adong banua gijang aisian harorot taupe berarti tahangolu hodo hananakot ni Tuhan Yesus tu banua gijang dinalaho mangaradehon inganan diau jadi nggak adong be inganan muna jala dang adong di si salah kamar hate sotu ngadong di pikiranmu waduh kamar piga anton di banua gijang adong di olah sahat do hitanun haduan di si ngapitor adong do inganan nai welcome nyon inganamu ale bukan na ulu modum do ate anggo manghitu nipi nakiningan nah ya di si dang na lau modu pita di si ate adong do jolma pangajarian ni nak molo di banua gijang nuan wah tebodo boy hagori boy tripping boy hagori jogging umpamana dangi marede mamuji de bataru ya tadi jadi una suku kamu molo di banua gijang kanon adong do pizza mang balu bisa pizza do non sia teh ului airi adong do son di sia ka aka contoh akasi panganon lu bisa si panganon ni adong di parade Tuhan ya teh ala di si dang adong namale jol mai bate las roha jala di si do jala perbadan banua gijang do hita di lian Tuhan ya teh jadi gobar hok kita masonari ngasatu sih jadi las do rohamuna tehe lau tu banua gijang las molo hatop pamu lau tu banua gijang las do rohamuna itu nama biar hamu ade ini kan ini baulur song ini kan saya di hatahod datang lasur aku tu banua gijang itu sabuloki anggo boy na tu sida manian jadi molo di dok Tuhani son narima lawo tu si anu maju amang ay adong do pe gelekku ay adong dua nai do pe adong naso marasohotan ngaira marhoriri dinding bulan nasal pumpa do gabe ada pola dia ya deh dia tu si Tuhani dui di rohamunai ay di ala ni holong ni roha ala ingop ma nah di dok molo terhidda Tuhan Yesus subhanahu wa gijang unang gabe mangolati hapor siaummu ala ni di portibion gabe dak sahatamu subhanahu wa gijang ay gudang do di tonga-tonga ni nguluta na mga bati nguluta dak satu subhanahu wa gijang boy ala ni arta boy ala ni jabatan boy ala ni parohaon ada di sido di jo Tuhani songo di bakat hatani debata di Papua do di si Papua banua gijang do inganan sabulut tai jala ta ingok ma akan taholongin nama juluani hita di sido inganan nate unang along dipikir hita anggo di dia mama marujung na tuai umpamana along do songo di jalusi di huta ngasonang be do da opui di sini nak malas ni roha edo bani akah porsionali du dia te ala dianggap do di inganan nabur nai di sido hirana makata tai aka tudini na tuai gak bisa di bainala batak do na julu gak bisa taruh ma tuak ate sigaret apalagi mulu Jepang ma mendapat hari Natal hari Pasca anu lo pesongoni ate de be kamu do pesongoni tae mula tu dah laulu di agudang do nadi du sonari hape dang adung be pardo muat tate molo nunga maruju ngolu mula do tu de bata do ya te molo tung sigareti pe tambah habis ya tung dibayar pe sigareti di son habis do ya te habis do ise na mangisa pina
ba memang ba alugui ate olo molo tua kipe di bain molo liling tongdo besi lui ate jadi ngabe apalan na tabune ngadi diinum na tuai mulai ate matuhan muse di dok mana pinuji matuhan ngau buat kami ngabe dihalang na di pasak muse tu Tuhan ima tang yang nasalah te apedang roma Tuhan idangi do nama ya akawas wahulu mondo beguido nasipata makuasai ngulut tahun nate gabili lu hita di ngulut tahun banua gijang ma inganata pos rohata nah di dong molo nakko do Tuhan Yesus tu banua gijang di sido inganata unang sorat hita di nguluta lapta padinggam tapi baru manguluta salele kita mangulu do pedi hita pai masahat tu banua gijang amin martang yang maita aldi Tuhan di bata amanami di bagasan Yesus Kristus mulai gudang di soban rohanami Tuhan Allah diajari hodo hami lau mangatusi songo dia ma hina belga ima barita taringon banua gijang nagabi inganan sabulu ni saluhut ganum halak na porsea ala disido habang sami Tuhan di tonga-tonga ni ha porsion nami ala ni ali Tuhan sai gohima rohanami marhite lasni roha do persitutuo kami lahu manghutoko saliling mangulu do pehami di portibion pai masahat tu banua gijang ni alani rajai mahami Tuhan unang alani akan aditanoon gabi terabat ngulu nami lau maka porsiai ima naung di paradehodo tupal hanguluani ima hasonangan saling dilingna nah di banua gijang ni lani Tuhan pergugui mahami lau makalason di ngulu ha porsion nami asa tok kami di nalo mangula hobar tu lomo ni roham di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho amin tabuji matuhata marite ede nomor 100 ayat saya laus di somata pasahan piliata 7 pilihan paduahun Naik
salut. Mangalo dosai, manggota roh daging, yang hajatun pen, tahalungunan bin, Tuhan tanah digijang, ibadah dona molang, imata tirube. Tatang yang kumah pilihan natapasahat di bagasan tiga martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banagijang hodo haroroan ni saluhut. Sila lehon ading gandot nasa ulibasa na maliutus. Pusat kami masih na lehon mi tu hami pilihan nami tu ho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparahasya kami pilihan non pati bulon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan ami marhiti-hiti todim. Asal butada hami gudang sila lehon mi tu hami. Asal mgirgiri hami mandok melihat itu ho. Mari hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasadani lehondi, tundirudi pamataku, hosadot gogoki, rudi salut artaku, umasa hati Tuhan, Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, jala di bata nami, hamuliaun dohot puji-puji amadi ho di saling lelengna, nunga di tau kodo na porsu, use mudarmu humopop hami pardosa, asa Tuhan ngulua kami, disuruh hodo sisiamu mamari taun barita nauli tu portibion, ala nido ubay na roh hami nuaeng, ay nunga saat tu hami barita nauli gabi jumolo hami jupangan, imam martibakon aka bangso na asing. Saya leho matodi porbadia tu hami. Asa mangoloi hami diajar do poda nasian hatami. Saya tabai maha porseon nami. Jala lokangi marohanami sian portibion. Asa jolma nabadia jala ibaru hami. Di parbaga hodo uluan nami pangiduan nami. Asi maroham do diakana tum nasotu maddaho. Dot halak parugamo na asing. Akana hudul dihahulumon. Saya das mas nama nasida. Asa do nasida marpungu tu huriami. Sungguli marohani halak Kristen, suruh manasida mamaritaun barita nauli, asa tahu sira do palito nasida di portibion. Saya ramoti mahuriam, jala parsahalai aka parhaladom, lahu mamaritaun hatami dohot patudo sakapmu. Saya suruh ma aka pangulam, na burju tu si gotilon na lebasi, asa di papungu nasida tu tahu harajaumu. Saya ramoti jala pasu-pasu ma aka naposom, na para ratun harajaunmu di tonga-tonga ni nasotu mandaho dohot parugamo na asing. Leo matunasida gogu benget ni roha hapor siaun dohot panopapomon ni roha asa pirto di nasida manon naon paimaon aka na ulu panguluhon. Saya leho ma apul-apul tu aka pangula nong loja apusi ma ilu-ilu sian matana. Saya parbuyaw ma bain ulaw nasida. Asa marupolop nasida mamuji-muji ho. Saya ramoti ma akahuriam. Naong pinapungumi hidup na narodi ruasna. Padau sian nasida pangaleleon manang pangarupaon ni perjahat. Saya unang maloas terabat hararat ni barita naulii. Saya pademak ma akamusuna. Saya araho mahalak na disadok tanoon. Asa ria nasida tu huriam. Saya sian utara tudang sina. Sian bahabicaran rodi hasudutan. Asa domu hami sadawuria nabadia marha topoton Tuhan Yesus Kristus ido raja do Tuhan bain hasangapon ni debata amen di saliling ni lelengna amen. Alia manamina di bona gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaunmu sai saut malo roham di bona tongaun songonna di bona gijang leo matu hami sadari on hangulua siapari sesama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Una kami tugion tu pangunjunan
pelua mahami sian pangagung. Ayun dona punang harajaon dohot hagogon rodi hasangapon sareleng nileleng na amin. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu dasiat Tuhani di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohanami daho di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor horma damena tutordim. Amin.